¿Qué tal roncas cuando duermes, chiquirrina? Ay, mira, yo nunca me he escuchado, amigazo. No sé si ronque o no ronque, pero yo digo que no. Bueno, yo tampoco me he escuchado roncar. ¿Alguien se ha escuchado roncar cuando duerme? No, pues claro que no. Algo difícil de saber, chiquirrina, ya que estamos dormidos. No sabemos nada. No sabemos nada. ¿Roncas o no roncas? Así es, chiquirrina. Y yo quiero pensar que no ronco. Pero bueno, difícil de saber. Así lo dicen en la televisión.